fecha de lanzamiento para Lollipop Chainsaw Repop. Esta semana se reveló el primer avance del remake del Lollipop Chainsaw, el cual por el momento se sabe que no contará con ningún cambio en su historia, y su lanzamiento está programado para el 25 de septiembre. Este remake tendrá un precio de $49.99. Además, algunos cambios que se incluirán es la habitación de Juliet, la cual se expandirá, contando con nuevas ilustraciones y escenas, así como más personalización. Este título estará disponible en PlayStation 5, Xbox Series X y S, Nintendo Switch y PC. Sígueme en mis redes sociales para más contenido.